Hello, ripengrang. Da·alde na·simangna anga chingni parish-ni chrokgipa me·chikmarangni video-ko na·simangna mesokatna am·enga. Dakpile ga·sue chroka chingni parish-ni me·chikmarang, Tezpur parish-chi re·angimina jaltangni parish-niko chrokna competition agana demina chingni parish-niba re·anga me·chikmarang chrokna, dakpile chroka ga·sujok. Dime ga·suani, ga·sue nikani a·sel Tezpur parish-ni father sister-rang do·batai bisongko changgnima ba changgittam chrokatana ia gitkon. Angaba ga·sue nikjok chingni parish-ni chrokgipa me·chikmarangko, video-ba ga·sujok aro sagipa prize-ko chingni parish-nin man·ana me·chikmarangni dance competition-o. Angaba ga·sue nikjok, na·simang maidake nika comment-o aganatbo. Aro namnika ong·ode angni video-ko like aro comment share ka·bo aro jemang gital mande ong·ode dakchake donangpabo. Na·simangchi doba gital video post ka·jiko notification sokangna man·a gita. Hai niangpabo chingni parish-ni maidake me·chikmarang chroka.